Aw, vawisun 2025 a ni ta a. April 25, date 25 a ni ta a. Hi 2022 le 2020 kuma kan kuva phunhai ka zu en a, thafan an um thei ta khawp el a hi kan huonhai hi. Hi lai Ralkhing tieng kuva insangna zawngṭa ei hei hmu. Zawngṭa kung an hlar sukna an thawk a, Ralkhing tieng pang khi kung 1200 lai kan phun lut a. 2020 kuma mi tun par hlem an thlak mek ta nih. Thafan an um khawp el a. Hung lai sunghai hin agor khawm tlawmte hi lai agor an zuk phun sa bawk a nih. Chun hieng lai muolte hin 1600 kan phun bawk a, hi 2022 kuma an ṭha ta khawp el a, rengin a hei lang thei naw khawmin, an lang po khawm hin ṭha ta khawp el a nih. Hieng lai sung hi ram hnaite khawm ni sien la, Lalpa zarin huon ṭha tak kan hei nei a, an lawm tak zet a nih. Huon hi inhnik ei tiu, an tuhai. Huon hi ei inhnik chun ei lungril hi a mi suk hlim a nih e.